Dawtmi u le nau vialte hna, ramkip ummi vialte hna, zeicahdah ai langh ṭhan lengmang, zeidah a va leh lengmang chan hna, dai tein um ko ding si ko tiah an ka ti lengmang na natein atu cu saza rawl uk kha One ah UPC ah a ṭang ve cang ee ti te kha langhter ka duh caah ka van chimmi si. Cucu a kan do tukmi kha tu cu Paul rawl uk zong a si fawn caah One UPC zumhnak khi a rak ṭanh tuk ko hi teh timi te kha langhter ka duh caah a si. Cucaah cun zei kan ti hnga? A ngai duh bal lomi, a hua tukmi, a rem lomi zong nih a dongh tiang te nan rak ngaihnak lai Bawi Jesuh Khrih min kan sawm hna. A van chim ta lai, van ngai hna usih. Pathian cu pakhat a si. Bible nih a chim. Bible cu zuh khawh a si lo, chap khawh a si lo. Pathian cu pakhat a si. Cu Pathian pakhat cu thum ai komhmi cu si ai. A si ahcun Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu van ah an um a ti i zeitik ah dah an rak um? A caan zoh si mu. Hi a caan kong ah hin kan Lai Baibal kan kuttlaih cu a ṭha ngai in ka theih caah Lai Baibal thian ka van rel lai mu. Thawngṭha bia Johan dal khat caang khat kha ṭha tein rak ngai hmanh. Kan zuh khawh lomi le kan chap khawh lomi Baibal a ṭial ning tein mu ka rel cang lai. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. Kha a caan a chim ai. Pa le Fapa le Thiang Thlarau van i a ummi khi zeitik caan in dah um hram an rak thawk timi kha atu i Lai Baibal thiang ka relmi nih fel tein a chim i zeidah a si? Vawlei hi ser a rak si hlan ah a ti ai. Amah Pathian cu minung ah ai cang i a ra vawlei ah. Johan dal khat cang khat ah kan hmuh kha. Kan dihlak man ka a hram thawk in bia a um. Bia cu Pathian sin a um. Bia cu Pathian a si. Bia cu minung ah aa cang i kan sinah khua a sa. Pathian a simi bia cu minung ah aa cang i tong khawhmi, hmuh khawhmi minung pum ah ai can timi biahalnak cu aw Kan caah a nunnak pek a duh caah a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi minung ah ai can tlak si. Min chungah Thiang Thlarau kha a lut i kha Thiang Thlarau a lutmi kha pumsa ah ai cang. Cucaah Jesuh pum kha a thiangmi pum si. Peter nih nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha i ngaihchih u law Jesuh Khrih min in tipil rak ing u. A van ti hna, a van sawm hna tikah khan a hmaisa bik ah tipil ingmi cu inn neitu Marka Khuaruahhar ngai si. A nu nih ni nikhat cu na hngalh te lai. Cuticun Marka cu Pentecost ni ah an inn bak ah a hrin ṭhan. Si a van chimmi te kha nan theih dih bantuk tein Pathian cu pakhat lawng a um tiah Baibal nih a chim i Cucaah cun Baibal cu zuh awk le chep awk a ṭha lo a timi te kha ka van duh tukmi si. Cucaah cun Pathian cu pakhat lawng bak a si caah zuk u si law Pathian um ti lai lo. Chep u si law pakhatnak in a tam ding si caah chep awk le zuh awk a ṭha lomi cu Pathian pakhat hi a si ti kha langhter chih ka duhmi si. Cu Pathian cu a ti thum komh a si ee a ti. Sinain kannih nih cun sining phun thum a nei ee kan timi te tu kha si. Zeitik ah dah an rak um cang tiah cun a ti. Johan pakhat pakhat ah bia zeizong vialte ser hlan ah bia a rak um i. Cu bia cu Pathian a si ee tiin a van chimmi kha si i cucaah cun an a rak um cangnak taktak cu zeizong vialte ser hlan ah a um ti hi kan zumh bakmi si i cucu zeidah a rak um kan ti si ahcun bia a rak si. Cu bia cu Pathian a si a ti. Cu hnu cun Johan a ngan 4:24 ah Pathian cu thlarau a si a ti caah cucaah cun Exodus 33 a hme 20 ah Pathian nih ka hmai cu na hmu kho bal la lo a rak tinak a sullam cu Pathian cu hmuh khawh a si lo. Bia zong hmuh khawh si lo. Thlarau zong hmuh khawh a rak si lo. Cucaah cun hmuh khawh lo sining phunthum in van ah an rak um hrimhrim ko cang ee ti te kha langhter ka van duh chihmi si. Cucaah cun a van timi cu cu vawlei ser hlan i a ummi cu amah bak nih a van chimmi cu amah Pathian cu minung ah aa cang ee a ti caah khan kannih zong hmuh khawh lomi Pathian ti kha minung ah aa can caah Kolosa a ngan pakhat a hme hlei nga ah Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si ee tiah Baibal nih a chim ning te khan kan zumhnak cu si ti zong kha langhter ka duh. Cu lawng si loin a van ti rihmi cu zeidah a si kan ti cia ahcun bia cu Pathian a si i cu Pathian a simi bia cu minung ah aa cang ee a ti ṭhan rih. Cu hnu cun a van thawh rih i a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi minung ah ai cang ee. Kan caah a nunnak pek awkah a ti cang caah a rak thi kho lo bakmi hmuh khawh lomi Pathian kha minung ah a thi kho bakmi ah a hung cangmi Jesuh a si ko ee ti kha kan zumh ning te cu a si. Cun Thiang Thlarau cu Mary chungah a lut i a thianghlimmi Fapa Jesuh Khrih a si ee a ti cang caah kha zohhmanh u Pathian hmuh khawh lomi bia hmuh khawh lomi thlarau hmuh khawh lomi sining phunthum a neimi cu amah bak nih Pathian kha minung aa cang bia kha minung aa cang thlarau kha minung aa cang a ti caah sinak phunthum a neimi bia le Pathian le thlarau sining phunthum kha Mary chungin a chuah tikah Matthai 1:21 ah a min ah Jesuh a si ti kha a van chimmi te zong kha kan langhter duhnak cu si ti kha ka van chim. Cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u tiah a ti caah Pa, Fa, Thiang Thlarau min in va pe hna u tiah a timi hna Peter te nih cun an i lak riangmang i Pa, Fa, Thiang Thlarau min cu Jesuh a si ko ti kha an hngalh caah Pentecost ni ah Nan dihlak in Jesuh Khrih min in tipil ing u law a ti hna i cu hnu ah cun Marka nu inn cung Pentecost ni ah a chim caah Marka kha a hrin ṭhan hmasat bikmi le tipil a ing hmasat bikmi cu a si ee tiah a ti caah kan lawmhpi tuk hringhran. Cucaah cun kannih cu Baibal ning te an chim ko ahcun Trinity pa nih a chim zongah, Oneness pa nih a chim zongah, mizei nih a chim zongah Baibal ning te a si ahcun kan lawmhpi tuk le hihi a dik bak ko ti kha kannih cu kan ṭang kho. Asinain mizei maw cu Baibal kan chim tik zongah hin UPC an seh, Oneness an seh tiin a pheu rumro in na kan pheu i na kan hmuhpiak thiam lomi tu kha si ee ti zong kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Hi saza rual uk zong hi a kan do tuk nain, a kan soi tuk nain, tutan i a van chimmi vialte pehpar hi oneness UPC kan zumh ning te a si caah kan lawmhpi tuk ee. Hi tining te hin zumh le cawnpiaknak hi siselaw ahohmanh aa do ding kan um lo i aa soi ding kan um lo i Nihin ni caan ah hell aa thla ding zong kan um hnga lo ti te kha langhter ka duhmi si i cucaah cun kan chim tawn bang Johan 5:39 Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu Jesuh nih keimah kong a si i nunnak ngeih awkah keimah sin rattu cu nan duh lo a ti caah Baibal kan rel kan chim tikah hin Jesuh kong lawng te a si ko ti pemh dih u sila cu nunnak taktak a ngeitu Jesuh hlei ah hin khoika hmanh ah Baibal ah kan pial ti hnga lo i cun a dang hi a um ko tiah kan ti kho ti hnga lo ti zong kha langhter ta ka van duhmi si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa Jesuh nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A chimmi.